Nk'uko tubisanga ku rubuga rw'ikinyamakuru Daily News co mu gihugu ca Tanzania, ishirahamwe Prestige Investment ry'umukenyezi wa Perezida Evariste Ndayishimiye ryaritwariwe muri sentare nkuru y'igihugu ca Tanzania mu kwezi kwa kane k'umwaka uheze wa 2024. Amashirahamwe arenga ane adandaza ibitoro niyo yitwariye ishirahamwe Prestige. Ayo nayo ni Numora Trading Pte Limited, Lama Commodity Trading, ibanki KCB yo mu gihugu ca Kenya hamwe na Lake Oil Limited. Ayo mashirahamwe uko ari ane yitwariye ishirahamwe Prestige Investment aryagiriza kutariha no kutubahiriza amasezerano y'ubuguzi. Si ivyo gusa, no mu kwezi kwa cenda umwaka uheze wa 2024 ishirahamwe Prestige ryarasubiriye kwitwarirwa mu butungane muri Tanzania nyene n'amashirahamwe yandi abiri ayagiriza guhemuka ku masezerano. Ayo nayo ni Standard Petroleum na MBM Petroleum, yishuza ishirahamwe Prestige Investment amafaranga agera ku 21,700,000 z'amadolari y'abanyamerika. Urwo rubanza rugira kabiri rwatumye igitoro ishirahamwe Prestige ryategerezwa kwinjiza mu Burundi gica kizibirirwa mu mazi y'ikivuko ca Dar es Salaam kuva mu kwezi kw'icenda k'umwaka uheze wa 2024 gushika uno munsi. Amakuru duhabwa n'abo mu bushikiranganji bw'ikigega ca leta avuga ko ubwato bwuzuye ico gitoro bukiri mu mazi ku kivuko ca Dar es Salaam, ibituma leta y'u Burundi ishobora kuzohagirira uruhombo rukomeye kubera ibanki nkuru BRB ariyo yishinze ishirahamwe Prestige. Ku munsi hakaba hiyongerako 32,000 vy'amadolari y'abanyamerika kubera ubwo bwato bwagumye mu kivuko ca Dar es Salaam mu gihugu ca Tanzania. Mu bushikiranganji bw'ikigega ca leta batubwira ko amande amaze kurenga 5 miliyoni z'amadolari y'abanyamerika hatarimwo ikiguzi c'ico gitoro. Aha rero amakenga akaba ari menshi mu bushikiranganji bw'ikigega ca leta, kuko batumva ingene ishirahamwe Prestige riguma ryagirizwa kutishura mu gihe banki nkuru BRB yama ryishinga ishirahamwe Prestige idasiba gusohora amahera y'umurengera yitirirwa ibitoro bizanwa n'ishirahamwe Prestige. Bene kuduha amakuru bagatinya ko inyuma y'ico gipfungu hashobora kuba harimwo kunyuruza ku murindi munini amafaranga y'umurengera, canke ayo mahera akaba ajanwa mu mugambi unyegejwe wa leta ya Perezida Ndayishimiye. Ni inkuru tuzogarukako.